March 22 zanglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tu zanglei kan ruah ding pawl hi Min Aung Hlaing ralkap pawl mipi tlai ding le mipi cazin, mi cazin, min cazin lak ding in a vakmi pawl uco nih a seh hna thimi an ummi kong zong kha a ummi kong tuzan kan ruah hna lai. Cun kan unau Mizo pa kan unau Chin atu Chin ralzam tampi kan umnak Mizoram in kan unau pa April ni thum ah nupi a ngei dingmi ruahlopi in mual a kan liam takmi kong zong kha tuzan lai kan ruah ṭhan hna lai. Cun US US ram ah dan lo a lutmi Kawlram mipi an rak khir ṭhanmi an rak kuat ṭhanmi hna Min Aung Hlaing sinah an phan kong le Min Aung Hlaing nih zeitindah bia chim zeitindah a rak khir ṭhanmi hna kong he pehtlai zeitindah mipi sinah forhfialnak le biachimnak ngei timi pawl zong kha tuzaan kan ruah ṭhan hna lai. Cun Hakha le Hakha peng cheukhat ah phone line an phimi kong he pehtlai in zei bantuk dah sac ralhrang nih timhtuahnak an ngei hna timi zong kha kan hmuhning le kan ruah ning tlawmpal ka vun langhter chih te lai. Cun sac ralhrang nih tukum thimnak tuah timi kong 2026 hna ṭhawng na se chau i sac ralhrang meo hlan in thimnak ka tuah ṭhan lai timi kong he pehtlai in Japan Japan cozah nih a dokalnak le a duhlonak kong a langhtermi kha tuzaan le kan ruah ṭhan hna lai. Cun Falam tuchun update Falam khuachung kahdohnak pehzulh a si si lo timi kha tuzaan lei ah kan ruah ṭhan hna lai i okay ka van chim cang bantukin nifatin Laiholh tein thawngpang kan chim i Laiholh tein thawngpang na theih peng nan duh ve ahcun kan YouTube channel hin subscribe na tuah ve. Subscribe na tuah ahcun thawngpang YouTube ah ka chiah bak in na phone ah lut lai i thawngpang na ngaih khawh peng ve lai timi kha a van chim chih ka duh ṭhan. Okay, cu thawngpang chung ka lut hna lai i Rangoon Rangoon khua chung le Rangoon khuate ah tu lio sac ralhrang pawl nih min cazin an lak thluahmah i ramchung ah a lutmi si hna seh, ramleng ah a chuakmi si hna seh, zeitindah kan tlaih hna lai, zeitindah ralkap kan lutter hna lai timi checking an tuah cuahmah lio a si timi cu nan theih. Cu ve bantukin mah bantuk cazin kau tuk le cazin a latu min a latu sac ralhrang minung pahnih uco nih a seh hna i pakhat cu uco hrik a kai caah a nunnak a liam timi kha thawngpang kan theih. Sac ralhrang pakhat belte cu tu sizung ah zohkhenh cuahmah a si i an tawlrel cuahmah lio a si timi kha thawngpang thar kan theihmi a si. Mah kong he pehtlai in sac ralhrang pawl an tuahsernak he pehtlai in mipi nih dantat hau lo tein amah tein nunnak a liam thluahmah. Cheukhat cu tiva ti hna tiva hna an tla i an i kholnak ah tiva hna an tlak i an thi. Cheukhat cu atu uco hna nih a seh hna. Cheukhat cu zawtnak hna an thi. Chim duhmi cu atu le sac ralhrang kan ral pawl hi anmah te nunnak liam mi tete le thim tete an tam tuk cang timi zong kha chim ka van duh i mipi le a ap mi zong an tampi i anmah te nunnak liam mi le anmah te thi mi le a zam mi zong an tampi timi kha tuzang lei ah van chim chih ka duhmi a si. A pahnihnak ah US, US, US ram ah dan lo in a lutmi tampi lakah Kawlram mi pakhat an rak kuat cang timi kha thawngpang kan theih i mah Kawlram pa an rak kuatmi kong he pehtlai in Min Aung Hlaing nih zei ṭha tein cohlannak a tuah hna i ṭha tein a cohlan hna. I a tang rihmi zongah sac ralhrang nih kuat dingmi tampi an um rih. Sac ralhrang sinah kuat dingmi Kawlram ah kuat dingmi Kawlram mi US in an um rih caah mah pawl zong hi ṭha tein kan cohlan hna lai i kan cohlan hna lai timi kha Min Aung Hlaing nih thawngthanhnak a tuah. A poi ngaingai US ram ah thi ding a kalmi mah bantuk an rak kuat ṭhan hna an rak kuat ṭhan hna i Min Aung Hlaing sinah an phan ṭhanmi kan ruah tikah lungthin an nuam lo ngaingai. Mipi lei zong fimkhur i zuam hna usih law ralring i zuam cio hna usih. Mah kong ah hin atu Min Aung Hlaing zong Min Aung Hlaing sinah an rak kuat ṭhanmi pawl Min Aung Hlaing nih a cohlan hna i amah le a kalpi hna timi kha tuzan lei ah thawngpang thar kan theihmi a si. Okay, cun pathumnak ah zeidah a si tiah cun kan unau Chin Mizo pa a min Lal Than Muaya timi a si i a kum hi kum 30 a si. Ani April ni thum ah nupi ngei ding a si. April ni thum ah nupi dei dih cang ding si i ṭha tein program cu an suai dih cang. Ema nih program cu an suai dih cang i vanchiat ah mei a tongnak ah electric mei nih a kang caah le a duah caah a nunnak a liam tiah thawngpang kan theih. Mah bantukin April ni thum ah nupi ngei cang dingmi kan u Chin Mizo pa Lal Lalthanmawia nunnak a liammi kong he pehtlai in a chungkhar ngaihchiatnak kan umnak cu hrawmpi hna usih law thlacam zong bawm hna usih timi kha tuzaan lei ah van chim chih ka duh. Okay, cun a palinak ah tu Hakha le Hakha peng cheukhat hrawng ah Atu lio phone line a phone line an phih. Mah phone line an phihmi sac ralhrang nih thil pakhat khat tuah timi a um lai tiah ruah a si i a phihnak a zarh kha leng si cang caah Hakha le Hakha peng mipi ralring hna usih law fimkhur te um hna usih timi zong kha chimchih ka van duh i ucau sac ralhrang pawl nan inn le nan inn hmai zong na chawk tikah thil zeidah an chia an tuah timi kha ṭha tein ring ngiau timi zong kha tucaan le chimchih ka van duh. Cun a panganak ah sac ralhrang nih thimnak 2026 maw 2025 kum dong lei ah tuah timi kong he pehtlai in Japan cozah nih a duhlonak a langhter i a dohkalh kong a langhter. Zeitindah a chim ti ahcun kan van zoh tuah hna lai i Japan cozah zeitindah a chim ti ahcun Min Aung Hlaing hruaimi sac ralhrang nih a ra laimi 2026 January thla ah thimnak tuah an i timmi kong he pehtlai in lungrethei ngai in an um i an dohkalh kong Japan Foreign Minister Takeshi Lowa nih nizan March 21 ah tuahmi ramdang he aa pehtlaimi tonbiaruahnak ah a chim tiah thawngpang kan theih i mah kong he pehtlai an peh rihmi cu Daw Aung San Suu Daw Aung San Suu Kyi tel in ramkhel thongtla pawl luatnak le atu lio thil sining lawn khawh nakding caah biaruahnak ti bantuk le ramkhel le ramkhel lei ṭhanchonak a um lomi thimnak tuah an i timmi cu Japan cozah nih kan dohkalh. Myanmar ram hmun tam deuh cu sac ralhrang uknak Myanmar sac ralhrang uknak tang i a um ti lo caah thimnak hi ruahning bantuk in an tuah kho zum a um lo. Tiah Takeshi Lawyer nih a chim timi kha mipi mipi sinah thanchi ka van duh i ramdang zong nih rian kan ṭuanpi chung kan ṭuanpi cuahmah lio a si. Mah kong he pehtlai in a van an pehchap rihmi cu a luancia October thla chungah khan sac ralhrang nih Myanmar ram hmunkip ah milu relnak an tuah i peng 330 ah peng ah le peng 145 ah min cazin an lak khawh kong sac nih an thanh chih an chim chih. Japan ram lawng nih hin sac ralhrang tuah timi thimnak hi an dohkalh lo i Malaysia Foreign Minister Mohamad Hassan zong nih thimnak hi Papek ding a si lo kong sac sin in a chim kong luancia ni tlawmpal chungah khan thonghlattu pawl a chim hna. United Nations Human Rights thiamsang pawl zong nih Myanmar ram thimnak cu dohkal ding in UN chungtel ram pawl an nawl hna timi kha thawngpang kan theih. E Japan zong nih a tuah Myanmar ram kong Min Aung Hlaing nih a tuahsernak kong pehtlai dohkalnak a tuah i cun Malaysia lei zong siseh a dangdang zong nih Min Aung Hlaing tuahsernak an dohkal cuahmah lio si i Chin mipi kan lungre thei hlah seh, Kawlram mipi kan lungre thei hlah seh. Min Aung Hlaing cu hriamnam ṭhaṭha ngei i ralthuam ṭhaṭha ngei ko. Asinain kannih cu Pathian kan ngei i Pathian a kan dirkamh lai i teinak kan hmu ko lai, kan lung dong hlah seh. Hmundang kaa dang nih a kan dirpi i a kan zoh sawsawh lo timi zong tuzaan le thanchi ka van duh. A paruhnak ah Chinram Tidim Tidim khuapi Sawkhar lamsang Kalaya 269 sac ralhrang sakhan tanglei i a ummi umnak inn pakhat cu meitlang nih a kang i a rawk dih kong tualchung mi nih an chim. Mah kong he pehtlai zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio ah lo dua ti pawl khi a tam ngai i lo an duami meiṭil nih inn a kang caah a rawk dih timi kha thawngpang kan theih. Khuate lei tu lio ah Hakha peng Thantlang peng siseh hmun dang kaa dang ah lo an dua cuahmah lio si i ralring te um hna usih law fimkhur te um hna usih timi zong kha chimchih ka van duh. A donghnak bik a pasarihnak ah atu Falam kahdohnak he pehzul cuahmah a si i an i din hlei lo. Cunglei he tanglei he kahdohnak tuah cuahmah a si i Falam operation a kalpimi CB ca zong thlacam bo hna usih law a hlei in CNDF cu kan unau an si. Amah lei nih fuatnak bia an chim zongah kannih nih cu dirkam hna usih law thluachuah tu halpiak hna usih. Kan si khawtawk tein chaw le va zong bawm hna usih law dirkam hna usih timi zong kha tuzaan lei ah Falam kong he pehpar in chimchih ka van duh i Falam operation kalpi bi Olan Chawcham puli nih cu kan tha kan him an ti ko nain hliamtuar le a hliamtu le nun a liam tete zong tu an tam ngai ve cang. Zei si poah thlacam bawm hna usih law zei pawn Pathian kut ah um bantukin Pathian a huhim hna i a dirkam a dirkam hna i teinak zong a rauh hlan ah hmuh khawhnak ding caah Falam kan unau hna ca zong thlacam bawm hna usih timi zong ka chim ka van duh. Atu atu Nihin ni thum hrawng cu an pu le zong online chawn biachim an vat ral ding lio cang. Cu hlan biachim ah cu Hakha Thantlang khi an tal peng. Atu Falam bawm thlak kong he pehtlai hak Laimi kanmah Falam a si lo mi an tel timi tiang hna kha an pu le hruaitu hna nih online chung Zoom meeting tuahnak ah le fundraising kawlnak an chim. Mah bantuk tete kha cu ngol hna usih law zeitindah kan ṭhawng lai, zeitindah teinak kan hmuh khawh lai timi tu kha ruat hna usih timi kha tuzang lei Falam kong pehtlai chim chih ka van duh. Tuzang lei kan ruah khawhmi cu mah vial siseh law a tang Kan YouTube channel a tuar lomi a tang rihmi zong nih YouTube channel tuah YouTube channel subscribe tuah na kan bawmh cio lai caah nan cawnglawmhnak tampi kan nei ti buin ka bia ka dongter. God bless you all.